posachedwapa tikupatsilani zimene wayankhula msilamu wina amene iyeyu akukhulupirira kuti chipani cha MCP ndi mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Chakwera kudakachita bwino adakangochita resign pakuti zambiri mdziko muno zimene adalonjeza alephera. Ndiye monga amene analonjezera kuti ndikazalephera chaka chimodzi muzandichotse, msilamuyu wabwera akuti apresident atule pansi udindo, koma ena akuti iyeyu watumidwa ndi chipani cha DPP. Takhani pompo mumvesere zimene msilamu ameneyi wayankhula, ndipo kumayambiriro wazitchula dzina lake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Choyambirira kumuyamika Mulungu na malengo wakumwamba. Siku la lero lino potipanga ife kukhala anthu amoyo siku la lero lino. Chachiwiri chake ndiperekewe mtendere ndi madaliso kwa mtundu wa Amalawi kwina kulikonse kumene muli Amalawi, kuphatikizapo president wa dziko la Malawi ngati citizen number 1. Chachiwiri kapena kuti chachitatu, tikufunireni zabwino zonse Amalawi. Tikati Malawi ndiye tikunena Malawi. Zabwino zonse mchaka chimenechi cha 2025. Pambuyo pakukufunirani abale anga zabwino zonse, ndafuna kupereka uthenga lero 1 January 2025. Uthenga umenewu ukupita kwa bwana president komanso chipani cha Malawi Congress Party. Uthengawu ndikupereka limeneli ndi chenjezo kuziko la Malawi kunena kuti bwana president komanso chipani cha Malawi Congress Party mwatitopesa. Anthufe tatopa. Maziwa kutopa, munthu akatopa amakhala kuti watopa. Mwachita zinthu zochuluka kwambiri mu zaka zimenezi kufikira chaka chino cha 2025. Pachifukwa chimenechi pempho ndionena kuti bwana president musapange anthu kuwakakamiza kuti apange zinthu zimene iwo sanakonzekere kuti apange. Pali zinthu zina munthu amapanga kapena kuti anthu amapanga chifukwa chokakamizika by no choice. Amangoona kuti mmene zililimu ndipange. Anthu akhala kuzunzika 4 years. Nkhani ya fertilizer anthu azunzika kokwanira. Anthu Amalawi azunzika ndi njala nthawi yokwanira. Amalawi akuphedwa. Amalawi akuchitidwa nkhanza zosiyana-siyana dziko la Malawi. Mukutulusa anyamata azikwanje kumaopseza Amalawi aini ziko muzaka zimene tadusazi. Mukupanga mapulani ofuna kubera chisankho pamene mutazindikira kunena kuti mwaononga pa zonse zimene inuyo munalonjeza bwana president Lazarus Chakwera. Palibe ndi chimodzi chomwe chimene mungaloze kunena kuti ichi tapanga kwa zimene tinalonjeza. Anthu atayanano chikhulupiriro, anthu sakukufunani. Lero kuti muyende mukuchita kugula anthu kuti anthu akulandireni osati kufuna kwawo. Pachifukwa chimenechi ineyo ndimaona ngati inali njira yabwino, nthawi yabwino kupanga resign, kuzisiya ngati muja mmene munanenera kunena kuti pakapita zaka ziwiri ndisanakwanirise zimene ine ndikulonjeza ndizapanga resign. Anthu mu 2025 akukakuchosani chifukwa chachichani simunakwanirise zimene inu munalonjeza. Kuonjezera kwa zimenezi kwachitika ngozi yoopsa kwambiri imene inachosa moyo wa anthu 9 kuphatikizirapo president wa chipani cha UTM komanso vice president wa ziko. Kuyambira day 1 zimene mmalankhula sizigwirizana ndi zimene zikubwera mmawa
lero anthu akazifufuza mukuwatenga anthu aja kukhala ngati anthu oyipa. Munasankha anthu oti afufuze, ndipo anthu anali ndi chikhulupiriro ndi anthu amenewowo kunena kwakuti apeza mayankho. Lero pano atapereka maripoti, anthu ena akulankhula mmene iwo amverera, kuphatikizapo ambuye Bishop Msusa. Mukutulutsa anthu oti akakhale akutsutsana ndi zimene ambuye aziona kuchokera mu ripoti imeneyi. Ifetu tazunzika mu nthawi ya Malawi Congress Party yazana ija, nde tinayiwala, nde lero mukutibwereseranso komwe kuja komanso kupyolera. Pa chifukwa chimenechi tikufuna ndikuziwiseni kunena kwakuti 2025 ino imene talowa ino osapanga mistake. Ngati mukufuna kuti Malawi ayake moto, ayakatu, ndipo muti muyase ndimo, chifukwa mukuwakakamiza anthu kupanga zinthu zimenewo sanayembekezere kuti apange. Chisanzo onani aneba athu opasijapo anali mu nkhondo mzaka zochuluka, ndipo nkhondo ija inatha, mtendere unabwera, koma chifukwa cha anthu osamva, anthu ozikonda, anthu osamvera anthu chisoni, anthu okukonda zinthu zibwere kwa iwo, lero zayambika kumene kuja kukupsa. Musaziganize ngati zimene zocheza. Ku Malawi ndi zotheka ndipo zitheka inu mukapanga zimene mukufuna kuti mpangezo. 2025 uno chisankho chiyende chilungamo, chiyende mmene anthu akufunira. Koma ngati osayenda choncho, muziwe kuti ukuyaka moto, ndipo muziwe kuti inu mtendere simuzaupata. Ngati mukufuna ulemu, mukhale ndi ulemu, anthu azikulemekeza ngati former president. After 16 September mukuyenera inu kuzitula, kapena chisankho chiyende chilungamo, chifukwa inu palibe amene akukufunani. Inu anthu ozikonda kwambiri. Zoona dziko la Malawi anthu akufa ndi njala. Zoona mungakagule mowa ochuluka kwambiri, anthu azikalezera. Chisangalalo chimakhala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Choyambirira kumuyamika Mulungu na malengo kumwamba. Siku la lero lino potipanga ife kukhala anthu amoyo. Siku la lero lino chachiwiri chake ndiperekewe mtendere ndi madaliso kwa mtundu wa Amalawi kwina kulikonse mwene muli Amalawi, kuphatikizapo president wa dziko la Malawi ngati citizen number 1. Chachiwiri kapena kuti chachitatu, tikufunireni zabwino zonse Amalawi. Tikati Malawi ndiye tikunena Malawi. Zabwino zonse mchaka chimenechi cha 2025. Pambuyo pakukufunirani abale anga zabwino zonse, ndafuna kupereka uthenga lero 1 January 2025. Uthenga umenewu ukupita kwa bwana president komanso chipani cha Malawi Congress Party. Uthengawu ndikupereka limeneli ndi chenjezo ku dziko la Malawi, kunena kuti bwana president komanso chipani cha Malawi Congress Party mwatitopesa. Anthu fe tatopa. Maziwa kutopa, munthu akatopa amakhala kuti watopa. Mwachita zinthu zochuluka kwambiri mu zaka zimenezi kufikira chaka chino cha 2025. Pachifukwa chimenechi pempho ndionena kuti bwana president musapange anthu kuwakakamiza kuti apange zinthu zimene iwo sanakonzekere kuti apange. Pali zinthu zina munthu amapanga kapena kuti anthu amapanga chifukwa chokakamizika by no choice. Amangoona kuti mmene zililimu ndiye tipange. Anthu akhala kuzunzika 4 years. Nkhani ya fertilizer anthu azunzika kokwanira,
anthu amalawi azunzika ndi njala nthawi yokwanira, amalawi akuphedwa, amalawi akuchitidwa nkhanza zosiyanasiyana dziko la Malawi. Mukutulusa anyamata azikwanje kumaopseza amalawi aini ziko muzaka zimene tadusazi. Mukupanga mapulani ofuna kubera chisankho pamene mutazindikira kunena kuti mwaononga pa zonse zimene inuyo munalonjeza bwana President Lazarus Chakwera. Palibe ndi chimodzi chomwe chimene mungaloze kunena kuti ichi tapanga kwa zimene tinalonjeza. Anthu atayanano chikhulupiriro, anthu sakukufunani. Lero kuti muyende mukuchita kugula anthu kuti anthu akulandireni osati kufuna kwawo. Pachifukwa chimenechi ineyo ndimaona ngati inali njira yabwino, nthawi yabwino kupanga resign, kuzisiya ngati muja mmene munanenera kunena kuti pakapita zaka ziwiri ndisanakwanirise zimene ine ndikulonjeza ndizapanga resign. Anthu mu 2025 akukakuchosani chifukwa chachichani simunakwanirise zimene inu munalonjeza. Kuonjezera kwa zimenezi kwachitika ngozi yoopsa kwambiri imene inachosa moyo wa anthu 9 kuphatikizirapo president wa chipani cha UTM komanso vice president wa ziko. Kuyambira day 1 zimene mmalankhula sizigwirizana ndi zimene zikubwera mmawa. Lero anthu akazifufuza mukuwatenga anthu aja kukhala ngati anthu oyipa. Munasankha anthu oti afufuze, ndipo anthu anali ndi chikhulupiriro ndi anthu amenewowo kunena kwakuti apeza mayankho. Lero pano atapereka maripoti, anthu ena akulankhula mmene iwo amverera, kuphatikizapo ambuye Bishop Msusa. Mukutulusa anthu oti akakhale akususana ndi zimene ambuye aziona kuchokera mu ripoti imeneyi. Ifetu tazunzika mu nthawi ya Malawi Congress Party yazana ija ndeti nayiwala. Lero mukutibwereseranso komwe kuja komanso kupyolera. Pachifukwa chimenechi tikufuna ndikuziwiseni kunena kuti 2025 ino imene talowa ino osapanga mistake. Ngati mukufuna kuti Malawi ayake moto ayakatu, ndipo muti muyase ndinu chifukwa mukuwakakamiza anthu kupanga zinthu zimene iwo sanayembekezere kuti apange. Chisanzo onani aneba athu opasijapo anali mu nkhondo mzaka zochuluka, ndipo nkhondo ija inatha, mtendere unabwera, koma chifukwa cha anthu osamva, anthu ozikonda, anthu osamvera anthu chisoni, anthu okukonda zinthu zibwere kwa iwo, lero zayambika kumene kuja kukupsha. Musaziganize ngati zimene zocheza. Malawi ndizotheka ndipo zitheka inu mukapanga zimene mukufuna kuti mpangezo. 2025 uno chisankho chiyende chilungamo, chiyende mmene anthu akufunira. Koma ngati osayenda choncho muziwe kuti ukuyaka moto, ndipo muziwe kuti inu mtendere simuzaupata. Ngati mukufuna ulemu, mukhale ndi ulemu, anthu azikulemekeza ngati former president. After 16 September mukuyenera inu kuzitula kapena chisankho chiyende chilungamo, chifukwa inu palibe amene akukufunani. Inu anthu ozikonda kwambiri. Zoona ziko la Malawi anthu akufa ndi njala. Zoona mungakagule mowa ochuluka kwambiri anthu azikalezera. Chisangalalo chimakhala. Izotu ndi zimene adayankhula nsilamu ameneyi pamene akuti amapereka uthenga opita kwa President Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha MCP. Akuti ziko alilephera, ndipo ngati akufuna kuti zinthu zisakhale ngati mmene zikukhalira ku Mozambique, akuyenera kukonza zinthuzo ndiwo, koma akatasatero iwo wakhala ngati ziko akulika pa moto.
zimenezi sitikudziwa kuti nsilamu ameneyi akutanthauza kuti chani. Ndipo kutengera ndi zimene wayankhula nsilamu ameneyi, inu mukuona kuti mukuzitenga motani kapena kuti mawu anu ndi otani, makomenti anu ndi okuti chani pa zimene wayankhula nsilamu ameneyi?